Bueno amigos, en esta ocasión les traigo un video que les voy a mostrar la prueba de sonido de este amplificador con los parlantes que reutilicé, ¿no? Eso a pedido de muchos usuarios porque en el video no hice una prueba de sonido, no lo consideré necesaria. Pensé que bastaba con eso, pero bueno, acá les traigo la prueba de sonido. Como pueden ver, lo instalaba en esta parte alta que hasta el piso. Lo instalaba en esa parte alta porque no está en mi cuarto, porque no lo utilizaba mucho en mi cuarto. Y estos amplificadores cuando no se usan se malogran, así que en general todo aparato electrónico, ¿no? Los focos LED también, si 2 años no lo usas ya no funcionan, ¿no? Porque tienen componentes electrónicos como condensadores, etcétera, y eso se malogra. Igual este amplificador. Acá lo he instalado en esta parte de arriba, el amplificador. Ahora voy a mostrar dónde he puesto los parlantes. El parlante está acá arriba uno, para que el sonido no se distribuya bien en todo este pequeño local. Y acá está el otro parlante. Ahí está este otro parlante. Querían que pruebe heavy metal, pues no tengo heavy metal. Tengo música cristiana que tiene guitarra eléctrica, batería, es parecido al rock, ¿no? Así que creo que eso va a ser suficiente. Voy a probar también USB, todo eso. Ya lo primero que tenemos que hacer es prender acá. Ahí se escucha un pequeño sonido. Y yo voy a usar en esta ocasión este de acá, que es el auxiliar, con este cable que tiene una punta RCA y en la otra punta tiene mini plug, mini plug 3.5 milímetros. Esto lo voy a conectar al celular para que llegue al amplificador. A ver, un momento. Ya bueno amigos, ya lo instalé acá, el celular con el mini plug 3.5 milímetros y el otro apunta ahí el RCA, ¿no? Porque ahí es donde se escucha mejor. Bueno, también tengo que decirles que este tiene un módulo acá MP3 que también tiene un cable auxiliar, pero este módulo MP3 es un módulo barato que vale 13 soles, que aproximadamente son $3. Entonces su calidad de sonido no es buena, tiene un pequeño zumbido que, bueno, se puede escuchar también, pero molesta un poco. Entonces de ahí vamos a probar este módulo MP3, pero por lo pronto el mejor sonido que da es conectándolo acá en estos conectores RCA, ¿no? Vamos a probarlo. Voy a subir el volumen. Ahí escuchan. Voy a alejarme un poco para que vean cómo suena de lejos. Ahí escuchan. Ahora puedo modificar el bajo también acá, el bass. Ahí el bass. Puedo modificarlo. Puedo modificar acá los medios. Vamos a probar otra canción. Voy a dar otra. Vamos a subir más el volumen. A este volumen más o menos sería para una fiesta, ¿no? Ahí lo voy a poner más lejos para que vean cómo se escucha. Voy a probar otra canción. Son las canciones así que tienen bastante batería y guitarra eléctrica de música cristiana. Ahí va otra.
Se escucha muy nítido, como le digo, cuando lo conectan a este conector de acá, se escucha bien nítido. Voy a otra canción. Al caminar por la sombra, tu amor me envuelve. Esta es otra canción. Voy a subir más el volumen. Acá en el máster. Ese volumen está bien alto, casi como para una fiesta, y se escucha bien. Bueno amigos, ya le bajo el volumen. Se escucha bien todo, se escucha perfecto el amplificador, como le digo, conectándolo a esta salida, ¿no? La salida auxiliar que tiene acá. Y con esto con todo el volumen. Bueno, ahora lo que voy a hacer es, puedo probar el USB del amplificador con este. No, para eso, acá está. Primero que voy a hacer va a ser desconectar esto. Ya, lo desconecté. Ahora voy a encender esto de acá. Y de acá. Bluetooth mode. Este módulo MP3 de acá es bien barato. Entonces por eso, no sé si se escuchan ese zumbido acá en el celular, en el que estoy filmando. Y en modo Bluetooth se escucha ese zumbido, que es un poco molesto. Y también se escucha en el modo auxiliar. Acá en acá auxiliar, donde se coloca el cable auxiliar, que una punta va acá, de 3.5 milímetros, y otra punta de 3.5 milímetros al celular. Bueno, el Bluetooth, como digo, suma un poco. Voy a probar en el modo USB a ver qué pasa. Voy a cambiar de modo acá. Este es modo radio. El modo radio sí se escucha perfecto, miren. Voy a cambiar de emisora. Él te compró un Rolex, pero yo te di mi tiempo. Él tiene mansiones, pero yo en mi apartamento te hice sentir. Con este modifico los bajos, miren. La radio suena perfecto. Ahora voy a probar el USB. Voy a cambiar acá en mode. Ya miren, cuando está ahí en Bluetooth, en modo Bluetooth, ahí conecto el USB y solito lo detecta, miren. Ahí ya lo va a detectar. Play by USB Ahí, drive. mira, USB. Voy a bajar un poco el volumen. Ahí en USB se escucha perfecto este módulo. Este módulo barato que cuesta, como le dije, $13, perdón, $4 o aproximadamente 13 soles, ¿no? Se escucha perfecto. En este módulo se escucha perfecto el radio y el USB. No, acá también una tarjeta SD, tiene acá una pequeña ranura para la tarjeta SD. Voy a subir más el volumen. Acá modifico los agudos.
Gain. Sincero yo te di a cambio de nada. Cariño bueno te ofrecí, cariño bueno te ofrecí, y tú me engañabas. Así amigos. Ahora lo que les tengo que decir también, un consejo, es que este amplificador lo usen, no lo dejen. Hay gente que este tipo de amplificadores lo deja 2 años guardado y después de 2 años lo prenden y ya no funciona. Entonces, porque tiene componentes electrónicos, todo lo que tiene componentes electrónicos deben usarlo. Es por eso que lo he traído acá y está funcionando 8 horas diarias este amplificador y suena muy bien. No lo dejen guardado ahí, úsenlo, al menos una vez al mes, úsenlo. Bueno amigos, eso sería todo. Esa es la prueba de sonido. Espero que les haya gustado. Y suena perfecto, a excepción de este módulo de acá que suena el cable auxiliar, y el Bluetooth suena un poco con zumbido, pero además suena perfecto, ¿no? Bueno, espero que les haya gustado y servido. Si tienen otra consulta me la dejan nomás, yo estoy dispuesto a ayudar. Gracias.